Si je dois tenir en une seule phrase, il faut qu'elle soit solide et vraie. Il faut qu'elle tremble comme le reflet d'une lune pleine au fond d'un seau brisé. D'où me vient cette idée? Peut-être du temps qu'on pense avoir et connaître. Peut-être des gens qu'on aime, qu'on croit garder près de soi comme des tableaux de maître qu'il suffit de regarder pour être consolé. Nous n'avons pas le temps. Nous ne gardons pas les gens. Je dois apprendre à remplacer le verbe avoir par le verbe être. Je dois apprendre à aimer sans glisser le soir par la fenêtre pour quitter par peur d'être moi-même quitté. Si je dois tenir en une seule phrase, il faut qu'elle soit douce et radicale. Il faut qu'elle donne tout ce qu'elle a et qu'on sente, quand on la reçoit, l'énergie d'un cœur usé mais qui cavale plus vite qu'un regard de nouveau-né. D'où me vient cette idée? Les poèmes viennent tous du même lieu, de ce gros trou dans la poitrine qui contient ce que le monde n'a pas voulu me nommer. Il faut, avec des mots très simples, tenter 3 gestes fous. Avouer, rejoindre, aimer. Si je dois tenir en une seule phrase, il faut qu'elle soit vive et joyeuse, qu'elle prenne 10 ans d'élan pour un seul petit pas. Si je dois tenir, ce soir, en une seule phrase, je pense à toi. Cécile Coulon, en l'absence du capitaine. Ce jardin est si beau, restons-y encore un peu. Il respire comme toi la jeunesse et le charme. Pénètre sous la verdure. Tu as connu l'exil au triste pays étranger, royaume de froid et de mort. Nous avons trop peu vécu sur la terre pour mériter le supplice à part entière. Mais comme la mèche que dévore le feu, l'âme se noue au jardin merveilleux. Invoque l'écho entre le monde et toi. À qui dort, à qui prie, accorde la prévenance de l'écoute. Prête l'oreille à ce jardin splendide, si vert, si rose, le plus beau qui soit. Ô fils prodigue, tant de jours et tant d'années, tu erras en province lointaine. Tu te rejoins enfin et t'en remets au sang de l'églantier qui te bague le doigt. Anastasia Karitonova, le sang de l'églantier. J'aime les mots qui portent en eux le visage des hommes, la chaleur de leur sang, la longue plainte de leurs espoirs vaincus, leurs enthousiasmes aussi, quand le crépuscule parfumé se souvient des aubes rassurantes. Les mots, ils sont ma main, mes doigts leurs empreintes. Ils gouvernent l'espace, ils prolongent le temps, ils veillent pour moi sur les contrées inexplorées de mes poèmes à venir. Je me régale d'un beau matin comme d'une phrase étonnée qui s'éclaircit sur ma page. Sans cesse, je me demande qui dort en elle, qui est ce personnage qui me possède, me protège, me rassure.
parce qu'il est la chair des mots, qui sont, en même temps, le visage des hommes, leurs souvenirs vécus, leurs souvenirs rêvés, et l'endroit maternel où éclosent les profondes légendes où la vie se libère. Richard Rognier, Les frôlements infinis du monde. Avant que tu fusses, avant que je fusse, toi et moi, nous étions un, puis l'aurore rouge de désir a détruit notre unité. Tu es parti vers les mirages de tes incarnations, modelant les formes de ta chair, comme cet homme habillé d'une robe blanche qui regardait la foule s'incliner devant sa parole, comme cette ombre qui poursuivait son double. Moi qui étais un désert de soif, sans toi, j'errais autour de la lumière, et nulle part l'illusion ne se déchirait pour nous unir. Souviens-toi, Babylone, tu vois ce grand pontife qui pose ses lèvres sur la bouche de la fiancée éternelle, et qui tombe pétrifié par la mort. C'était trop tôt. C'était trop tôt, ni toi ni moi, nous ne pouvions encore nous reconnaître, ni rester seuls face à face pour effacer l'univers. Et je te cherchais, car sans toi je ne pouvais connaître ni moi, ni toi, ni lui. Je collectionnais les ombres des femmes qui passaient, car dans chacune il y avait une ressemblance de toi. Mais toujours mes mains retombaient dans le vide, et toujours j'existais dans ma soif. Et pourtant, depuis l'éternité, toi et moi, nous sommes un, et rien ne pouvait nous séparer. J'étais lui, tu étais lui, j'étais toi, tu étais moi. Le nom magique de Dieu que nous sommes nous conduisait à travers les aventures du destin, pour nous retrouver face à face, ô miroir de l'infini. Sais-tu que son nom prononcé par notre amour ouvrira au peuple la route oubliée, que de notre bouche s'élèvera la voix du Seigneur, le roi Messie s'avance dans les courants de sa grâce, et déjà il est en moi, il est en toi, nous sommes lui. Ô mon amour, la grande âme de l'univers s'ouvre à moi sur ta bouche, car je vois que le Seigneur est là. Et cette porte qui est ta chair, et cette porte qui est ma chair, ouvre le temps où n'existe plus rien que la lumière. Bruno Durocher, à l'image de l'homme. Dans ma tête, il y a toujours du bruit, du mouvement, des idées. Ça n'est jamais calme. Aussi, il m'arrive de ne pas entendre ce que me disent les gens, les conversations, les questions, les réunions. Je suis dans ma tête pleine de bruit, de mouvement, d'idées.
Dans ma tête en conversation avec moi-même, jamais seul, jamais vraiment là. Les poèmes bousculent les listes de choses à faire, bousculent les dates anniversaires, bousculent les « tu n'oublieras pas de », bousculent les rendez-vous, bousculent les bonnes idées pour un nouveau poème, bousculent les courses à faire, bousculent les devoirs des enfants, bousculent les divisions, les soustractions, bousculent les « merde, j'ai perdu mon poème », bousculent les « tu ne sais pas la dernière ?» bousculent les « en réalité je m'en fous », bousculent les « où est mon poème ?» jusqu'au jour où, assis au bord de l'herbe, un coquelicot, fragile, calme, apaisant, le silence, enfin, et son poème. Samantha Barenson. Âme charnelle, cette basse continue en chacun, lorsque le toucher d'un autre le fait vibrer, résonner. Lentement alors s'élève, éveillé puis émerveillé, en chantant puis ensorcelant, le chant de la haute enfance, jadis éclatant puis enfoui, longtemps oublié puis souvenu, psalmodiant le présent de sa plénitude, où le lys soudain éclot en étoile. L'être n'est-il pas cette musique qui depuis l'origine cherche à se faire entendre, qui attend tout au fond des jours, tout au fond des vies, que les mains sachent enfin toucher la lyre. François Cheng, le lys et la lyre. Quoi que tu écrives, tu n'exprimeras point le sens, car au commencement n'était pas le verbe, mais la joie des corps. Ensuite est venue la saison de la douce fin. L'horizon a blanchi et les oiseaux ont attaqué les blés. Les petits fauves des mots que nous nous lancions mordaient, de plus en plus acharnés, notre avenir commun, et j'ai compris que seuls mes sens articulaient toutes les nuances du bleu dont ton langage est imprégné. C'est alors que je t'ai perdu à la fin d'un poème. À présent, le silence dans le cœur, je regarde le ventre lisse de la lune d'août frémir dans la tasse en porcelaine. Mais tu ne peux pénétrer dans ce paysage, car au-dessus des épaules, tu es un véritable hiver. Aussi, je reste dans ma réalité. Je te rends les mots, je garde ma joie. Aksinia Mikhailova, Ciel à perdre, le jardin des hommes. Bravo la gagnante! Elle a gagné. Eh, regarde, je fais ça. Ouais! Je l'ai fait tomber, elle est revenue là. Attends, je vais leur faire peur. Oh! Elle l'a fait sur moi! Elle tombe par terre.
quand je monte ça. Là où il parle, tiens. Lui, il va dans le champ. Le dernier, il veut le faire. Moi, je vais là, je vais retomber jusqu'à là. Il est par là. Ah oui, Il va un autre chemin, tu sais. Il dit, allez, salut les nazes. Ah, t'as vu, Il y a un autre arbre. Il a fait sa vie. Câlin. il en fait qu'à sa tête, il fait comme ça, le mien. Ah ouais. Il veut pas faire droit, regarde. Bah, qu'est-ce que c'est que ça?